uku ndidomvera achimwendo banda kulankhula kwawo mmene amasegulira khonsolo ya kutcholo imene akuti lamanga ndi boma lachakwera. Iwo mawu awo akuti muzipani zimene azakhalapo sakuona kuti pali yemwe angapikisane nawo, ndipo mulibe chipani chachitukuko komanso mtsogoleri wa nzeru kuposa achakwera. Ndipo mawu awo akuti mwa atsogoleri onse amene aonapo ndi Bolanso Bingu ena onsewo nchabe. So amalawi khalani pompo kuti mumve zimene achimwendo banda analankhula, zimene amafotokoza kuti achakwera ndi wani, komano poyerekeza akuona kuti yemwe mwina amene ali mtsogoleri ofanana ndi achakwera ndi Bingu. So sitikudziwa kuti muzimva motani, nanga ku comment section ndomwe tidziwe maganizo anu pa zimene achimwendo banda alankhulapo. So khalani pompo kuti mumve zimene alankhula. Yes, zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Lero ndi tsiku la chisangalalo kuno. Zikomo kwambiri. Tsiku la chisangalalo kwambiri bwana president kuno kutchola. Then sanayambe ndichita kwacha wa chipani chimenechi. Chipani choti chikayankhula nkomachita zinthu. Dzanja mwamba kwacha kwacha. Dr. Chakwera boma ndiliti sitikusintha. Boma ndiliti. Ulemu waukulu inu a president Atsogoleri Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Ulemu mai wathu wafuko Masteni mai Monica Chakwera. Landirani ulemu wanu. Ndipereke ulemu waukulu kwa mafumu wathu lisanafike kunduna. Senior chief Chilamwera ndi mafumu nonse ma senior chief kumeneko ma TA ma sub TA. Landirani ulemu wanu. Ulemu nduna zaboma a Moses Kunkuyu, a Vera Kantukule, maneki members wonse muli pano. Ulemu wanu. Ulemu inu a regional chair Bambo Peter Simbi. Landirani ulemu wanu. Ndipereke ulemu mabadera inu Bambo Babu Kamisa, aneki member watu komanso ma shadow candidate wonse achipani cha MCP. Ulemu ma contractor watu amene mwatimangira chinyumba chokongola ichi. A DC aboma la Tcholo Bambo Kupanga. Landirani ulemu wanu. Ni ma officers wonse ogwira ntchito kuno. Komanso bwana mujachitira kundale ndaonanso ma DC ena hakumulanje hakuchiladzulo hakupalombe nawonso amperekeza mzawo kupanga kuti adzakhale nawo. Ulemu inu nonse amalawi abwino ofuna zabwino kuno kutcholo. Nonse amene mutamva kuti Achakwera akubwera kudzatsegula chinyumba chimene akumangirani kuno, munati simukhala pansi mubwere mudzaonerere mwambo umeneyo, mulandire ulemu wanu. Nonse mwabwera pano. Bwana president, ntchito yanga njoti ndikupempheni mwayankhule mafumu awa, muyankhule anthu awa. Koma muja ananenera a master of ceremony. Nimati ndiyambe ndikupempha aliyense amene Mulungu anampatsa maso tiyambe tayang'ana nyumba iyo mofatsa ndithu. Nyumba iyi ili ukuyi bwana ndimene office ya DC zaka zambiri kutcholo kuno yakhala. Kwakhala president kuno koma office yawo inali imeneyi. Kwakhala atsogoleri kuno ndi zaboma kuno koma office imene amati kwathu kutcholo kuli office yake manena iti imene. Tikati kusintha kapena transforming a country, kulisintha dziko kuti lioneke bwino, tanthauzo lake lili kuno kutcholo lero. Tanthauzo la kusintha kuti kumakhala munthu pamoyo wina nkusinthika kubweranso pamoyo wina, tanthauzo lake lili kuti lero kutcholo. Ndipo wina aliyense amene Mulungu adampatsa maso sakufunika kuti timpatse magrasa avale. Iyo ndi office imene ma president wenawo
amakhalamo akabwera. Ino ndi ofesi imene chakwera ananena kuti sindilola kuthyolo kukhale mene kulili, ndi amangire anthu awa ofesi. Ambuye azikudalitsani, Your Excellency. Bwana President, mwina mtati mungotuluka pano mupite apo muona stadium imene anzatuwa ankafuna atamanga. Wina anandifunsa mawawo, achimwendo stadium imeneyi amaifuna kumanga ndanzano anapita wacha. Ndeni nanena kuti ndi dziko lonse amafuna koma sakwaniritsa, amalakalaka koma sachita, amalingalira koma satani kodi sachita, amasiyana pang'ono ndi mmene malemu Bingu amachitira. Fa Bingu mzimu wake uzusa mumtendere, amataka nena chinthu amachitani amachichita. Ndipo amauza wanthu kuti tizichita dream in color. Chifukwa chake bwana mukapita kulilongwe kucha mmapeza ma building awo amene Bingu adamanga. Tsono enawo amangoti akanena kumagona, unena umagona, osachitapo kanthu. Kusiyana kwa inu kumeneko. Inu bwana lero nene mawawo muyenda m'mapazi akamuzu, muyenda m'mapazi a Bingu. Oti mkanena chinthu chimodzi nthawi yomweyo chinthu chikumatani kodi chimachitika. Chifukwa inuyo bwana munakha kuti munali munthu osafuna omanga, sida kamangidwe ofesi. Stadium sida kamangidwe. Nyumba za polisi fifite palucheza sizina kamangidwa. Boma primary school ya double story kwakhala ma president kuno bwana sadamangeko primary osanjikana. Mwamanga ndi inuyo kuno kuthyolo. Ola anthuwa akuona kuti president uyu akamanena zimatani kodi zimachitika. Difference ya leadership. Umafuna uchita zinthu koma osachita. Ndi wina kungonena kuti ambuye akandithandiza nkapeza ndalama ndikuta nini ndikumangirani zinthu nkumatani kodi kumachitika. A president Mulungu akudalitseni. Ndimafuna so ndinene chinthu china. Pali chimodzi chimene chaonetsa kusiyanitsa kwa utsogoleri wa inu ndi amene adapita mbuyo. Amati enawo amatsatira mavoti. Inuyo kuno bwana anthu ambiri sadakuvotereni. Mudakatha kunyanyala kuti ineyo sindimanga ofesi ya DC, sindimanga stadium, sindimanga boma primary school yosanjikana, sindimanga limbe bridge, sindimanga msika wa kumtambanyama, sindimanga nyumba za polisi. Mudakatha kunyanyala. Ndipo anthu ena ozolera ndale za chikalekaleso anakatha kukumvetsetsani. Koma inu munanena kuti ndifuna ndilionese dziko kuti ine ngakhale ndili chakwera wochokera kudowa kapena kulilongwe, koma anthu akuthyolo ndi Amalawi. Anthu akuthyolo amakhoma msonkho. Anthu akuthyolo ngofunika zinthu zabwino. Bwana lero munthu wakuthyolo ena anatulutsa wireless yawo nkumati ayayi Yesu tikukwezi tinkafuna omanga ndife zikomo. Ambuye akudalitseni. Amalawi akesiyawa owanamiza. Amalawi awa adatsegula chani kodi maso. Simunatengere vote, Your Excellency. Mwatengera Atsogolori anawa, mwatengera Atsogolori anthu awa. Mukufuna thyolo itapita pachani kodi patsogolo. Simunatengere kuti mmachokera kuti uwu ndi utsogoleri umene Amalawi akhala akuwulira kwa nthawi yayitali. Bwana ndingathawi yankhula zambiri muli ndi ulendo wautali. Pali zina zimene mwachita kuno kuthyolo zofuna kuwatukula anthu akuthyolo. Mwachitsanzo, Your Excellency, ngongole za nifi zija zopanga madimba zija mwapereka kale ndalama yoposa 1.1 billion kuthandiza anthu oposa 2,800 akuno kuthyolo kuti adzilima madimba. Your Excellency, that's not a mean achievement. Ntukula pakhomo kunoko mwezi uno 1 billion. That's not a mean achievement. Anthu ake akuthyolo simumalabadira kuti kaya kuli voti kaya kulibe voti. Chimene mulabadira inu ndofuna kuti anthu akuthyolo mioyo yawo ipite pachani kodi patsogolo. Bwana ine sindikudabwa kutachitika cyclone Fred kuno kuthyolo ngati pali president amene adabwera nkumayenda mudzi ndi mudzi. Mafumu awa ndi mboni kuwayendera anthu awa adali pa chipsinjo. Bwana kuno kuli njala. Anthu mwaona apawa ali pa njala. Cyclone Fred ija sanachire anthu awa adakali pa ululu. Munatumiza matumba 90,000 kuti azigawana. Ine ngati nduna bwana ndakulemberani kale report loti matumba 90,000 pa mwezi sangatani kodi sangakwane. Moti anthu awawa
akusoweka president ngati inu oti mkabwera kuno mkaonjezere matumba achimanga adzitani anthu amenewo adzilandira. Bwana nsati kuyankhula kwakoma zochita nzambiri ndiwayankhula abale anga kuthyolo mwina muzidabwa mukuti abale chifukwa chani fa bwana ndakwatira paseri pomwepo zaka 20 ndili mkamwini. Bwana ndaphunziranso konkuno. Bwana ndagwiranso ntchito ngati mlangizi konkuno zaka 10 kwa sinyo chief mphukawo. Bwana ine paliponse kuno njira ndikuidziwa, amalawi awa ndikuwadziwa. Kwa nthawi yayitali anthu akuthyolo anamizidwa kumango pakidwa mafuta pakamwa kumango tia president amachoka kuthyolo koma akuthyolo umagona ndi njala kumango thandizika anthu ochepa. Your Excellency, anthu awa akhala pa chipsinjo kumango ndi kuthyolo kuno anthu akuvutika m'midzi mbwana akusoka inu Enawa palibe chimene angawachitire anawayesa kale. Bwana munthu akayesedwa kale nkumanena kuti umulembaso ntchito utampatsa zaka 6 wina zaka 8 kuphatikiza zaka 14 anthu awa alibenso nthawi yomayesaso munthu wina amene adalephera kale. Tisanene mobisa pano tinene kuti president timamfuna ife azithandiza pa mavuto pa njala, azitiyendera pa second Fred, azitipatsa chitukuko mosakondera, adziyang'ana wina aliyense amene ndi president amene timantani ife timamfuna. Munthu amene yoyo mukayenda dziko lonse la Malawi palibenso wina oposa Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Achakwerawa akapita kukalonga ali ndi zimene angaloze, kuchitipa zimene angaloze, kunzimba zimene angaloze, kuno kuthyolo zimene angaloze, kuzomba tikupita ndipo mpano bwana. Stadium ija ili mafezi atatu, phase 1, phase 2, phase 3. Lero mukatsegulira phase 2, phase 3 simdayambe koma mwandilembera kale ngati nduni amaboma ang'ono kuti achimwendo October 1 tiyambe phase 3 ya Zomba Stadium. Koma pano anthu azisewelako mpira kumeneko ndetu ukatsegulira Zomba Stadium. Bwana munakhala ndi nthawi kuzomba kuja nakakulolani mukayende misewu yatala, mwamanga misewu malo 6 yatala kuzomba kuja. Bwana mumanga nyumba za polisi kuzomba kuja. Kumene kuja sikuti anthu adakuvoterani kwambiri koma inu mmakonda Malawi. Abale anga akuthyolo ndikupempheni pa 16 September wina asakunamizeni. Musavotere kuti uyu ngwakuno ndeti mpatse vote. Muvotore munthu amene apitirize zitukuko amene dzina lake ndi Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Your Excellency, ni mawu amenewa modzichepetsa ndikupempheni kuti mutiyankhule mawu. Zikomo kwambiri bwana. Thank you so much.